Reka nsubire kubahereza mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese dukurikirana aherereye mwebanywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Numwanya tugiye kubageza amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri byinshi bitandukanye cyane ko biriko biravugwa mu bisata bitandukanye n'ubundi hirya no hino mu gihugu. Na makuru tuza kugaruka hanini ku biriko biravugwa mu gisata ca politike kandi nanone mbakaze muri ano makuru bivanye naho buri umwe wese dukurikirana aherereye muri mu ntara zitanu zigize igihugu c'u Burundi abari mu bisagara bitandukanye abadukurikirana aberere mu bihugu bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko abari ku mugabane wa Afrika ndetse n'abari mu makungu ya kure. Mwese ndabaye ikaze muri ano makuru kandi ndabakengurukira ni kungene tubana umunsi ku munsi makuru n'ibiganiro tubashikiriza. Nimwe mu minsi iheze mu kwezi kwa Ntwarante igenekerezo 13 uyu mwaka w'2026 aribwo inkuru yamenyekanye mu Burundi no mu makungu ko wahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi General mu gipolisi Arengiyome Bunyoni yarekuwe akaja kwivuriza muhiri wiwe. Ni vyamenyekanye hafi saha 8 z'umurango nibwo bimenyesha makuru mpuzamakungu nka BBC gahuza miryango ijwi ry'abanyamerika VOA ijwi ry'abanyamerika ndetse nibimenyesha makuru bitandukanye nga mu gihugu c'u Burundi nabandika ku mbuga ngurukana bumenyi batanguye kuvyandika ko mu karere ho vyari bicika bibaza ingene Valentin Ndayishimiye arekuye umukeba wiwe gutyo. Arengiyome Bunyoni twabutsa ko yakuwe mu mabanga mu mwaka w'2022 hari mu kwezi kwa Nyakanga yakuriwe rimwe n'indongozi nyinshi zitandukanye harimo nka General Gabriel Nizigama Batazira Tibiya, General Steven Hakarutimana ndetse n'abandi benshi batandukanye harimo na General Silas Ntigurirwa mu biro vy'umukuru w'igihugu. Hari n'abandi bahinduriwe amabanga ico gihe Arengiyome Bunyoni ari kugwa. Ivyanateye icuka kibi mu mugambwe CNDD-FDD kuko abitwa ko bari ku ruhande rw'umuhisi Petero Nkurunziza bo batumva ingene babakuye ko uwo bitaga nka Mutama 2. Kuva rero Arengiyome Bunyoni arekuwe muri uyu mwaka mu kwezi kwa Ntwarante igenekerezo 13 uyu mwaka nta vyinshi vyari byatangazwa cyane bitangajwe n'abategetsi b'u Burundi ingene Arengiyome Bunyoni yarekuwe mu gihe yari yaraciriwe umunyororo wo guherayo ndetse na bimwe mu matungo yiwe yarayanyazwe. Tukabibutsa ko bimwe mu ngingo zafashwe Arengiyome Bunyoni agisoka ibohero harimo kumusubiza ivyanyazwe vyose harimo nk'amazu yiwe yose yakoteshwa amafaranga yakinjizwa mu kigega ca leta kuri ubu yose araja ku konti yiwe ndetse kandi bikanavuga ko hari amazu yiwe yangijwe ayo akaba yaranse kuyakira. Sivyo gusa kandi kuko Arengiyome Bunyoni vyanavuzwe ko yasubijwe imishara yose yiwe mu gipolisi c'u Burundi no kwipete giwe rya generali. Muti rero kuki yarekuwe ku munsi w'ejo ngo Valentin Ndayishimiye arabari ku kinyamakuru Yaga kwishura kuri dossier ya Bunyoni. Shenda subscribe canke sabone ni butarafyinda kugira ngo tushucikanwa nadushikiriza usangiza no makuru bagenza aho bari hose kugira ngo kandi nabo baje barashikirwa nabiriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi hanze imbere z'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. Muri ano makuru kandi turaza kubabwira ingene umushinga amateka bamwe bavuga ko ari karakora ibara uyo nta wundi nishabane ni mubona ari karahamagarira imbonera kure kumufasha guhonyo wese atemera CNDD-FDD. Ibi byafashwe nk'ibara ku mutemere aho umushinga amateka yo bakaguhagarara kuri mikoro agamagarira urwaruka kunigura uwo wese atari mu mugambwe uri ku butegetsi. Bamwe bati ntibitangaje shabane mubona yatoranye umwuga wo kwisiga amaraso kuva kera cyane. Nguteje urubwe igihugu c'u Burundi nuwamwemereye kwitwa umushinga amateka nkuko navyo tuza ko bigaruka ko ndabaye kaze rero muri ano makuru. Aho bukera kugenekerezo ya 18 ndamukiza uyu mwaka w'2026 no kuvuga ku munsi w'ejo wa gatandatu Ndayishimiye Varisito Nyenicubero Varisito Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi azoba ari umutumire mu kinyamakuru Yaga. Ku rutonde rw'ibibazo azo kwishura harimo ikijanye na General Arengiyome Bunyoni. Naho abarundi batagihurumbira ibiganiro vya Valentin Ndayishimiye ikiganiro ceje ku munsi wa gatandatu gishobora kuzokurikiranwa n'abantu benshi cyane kubera inkuru cerekeye. Abarundi barafise inyota yo kumva ijwi rya Ndayishimiye avuga ku mubano wabe na Bunyoni. Rizoba ribaye rya mbere Ndayishimiye avuga Bunyoni mwizina mu kiganiro kuva imigenderane yabo itanguye kugoyagoya mu mwaka w'2022. Ubwa nyuma Ndayishimiye yo baravuze Bunyoni mu buryo bwumvikana ko ari karavuga we ni imbere yuko amubogoza amabanga y'umushikiranganje wa mbere.
Ikigenda yishimikije umugani w'amaconco aca abwira abarundi ko hari umujenerali ashaka kumutembagaza ariko ararahira ararengwa ko atavyo yoshobora. Yaciye agira ko kandi amwita maconco. Prophète Mbayahaga nawe ahava aramuhirira nawe amwita gifyoti. Ubwo bati ese koko mbega ikinyamakuru Yaga kizokubaka kumubaza ku caha Bunyoni yagirijwe cyo gushaka kuganagura umukuru w'igihugu hakoreshejwe amangetengete. Ngayamwe ndayishimiye kwishura iki kibazo yobagize neza kugira abarundi bamenye ukuri kuko ibiwa ni byinshi bivuga ko icatovye umubano w'abena Ndayishimiye ari umupfumu wa Ndayishimiye bita Emmanuel Ntikazohera batazira muhuzi yamuka mu Ruyigi. Uyo mupfumu wo mu ntara ya Ruyigi kandi yoba yarasanzwe yemerera ko ari we yishe president Nkurunziza. Rero Ndayishimiye ngahava yagundura ko Bunyoni yashaka kumukoresha kugira amwicire Ndayishimiye. Uyu mupfumu iyo bakorana nande vy'ukuri hagati ya Bunyoni Ndayishimiye. Ese ubwi yaba uyu mupfumu yakorana na Bunyoni gusa aba acidegembya. Igipfungu ni cinshi cyane kuri uyo mupfumu kuko naho yavuzwe mu rubanza we ntihigeze arenguswa ngatanga umuco muri sentare. Kuba rero sentare itaramurengukije bigasobanura ko umuco ukenewe kuri we yari igusanganywe. None ko bivuga ko uyu mupfumu yaragurira Ndayishimiye. Ese uyu mupfumu akongera kemerera ko ari we yiremetse Nkurunziza sentare nayo ikanka kurengutsa uyu mupfumu gutanga umuco ku migenderanire yarafitanye na Bunyoni. Mwumva tuvuze ku rupfu rwa Nkurunziza Ndayishimiye aruzi ko vyinshi twoba dushikuje. Mbega bino binyegezwa Ndayishimiye azemera kubitangira umuco ku munsi w'ejo. Ese mbega ejo Ndayishimiye azotubwira ko Bunyoni yarekuwe vy'agateganyo ku mvo zo kuja kwivuza. Ndayishimiye yaramenye ko abarundi bazi ko kugira ngo arekure Bunyoni yaremerewe n'abategetsi bo mu mugambwe CCM canke se Chama cha Mapinduzi yo mu gihugu ca Tanzania. Umugambwe uri ku butegetsi hamwe n'ibindi bihangange vyo muri CNDD FDD ngo vyanagendanye cyane na Alain Guillaume Bunyoni kuva uyu mugambwe ukiri ku rugamba ukiri umuhari gushika ubaye umugambwe ushitse ku butegetsi. Mu bindi bibazo ngo Ndayishimiye azishura ngo harimo nico kumenya ko yoba zitoza mu mwaka uza w'2027. Ubwo iki kibazo azogitangira umuco. Yaga ngo niya mubaza ikintu yakoze kiboneka mu myaka indwi azoronka ico avuga. Ubwo Ndayishimiye ntazoca avuga ko yubatse ikibuga cy'umupira w'amaguru. Iki cyo bari gikorwa cy'umukuru w'igihugu arangura mu myaka indwi kikaba ari cyo cyonyene arangura mu myaka indwi. Mbehoho niwe twokwitira kijya kibuga canke ni Reverend Ndikuriyo. Mu vy'ukuri Ndayishimiye ngo yakoze iki muri iyi myaka. Mu bijanye n'ubutunzi Ndayishimiye yaranguye iki muri iyi myaka indwi. Igitoro, ifumbire, isukari, ibinyobwa vya Brarudi n'umuzi wibuye ku isoko. Amafaranga mva makungu aboneka ku isoko mu kinywabi gusa. Ibiciro vy'ibintu ku butegetsi bwiwe byarazamutse ku rugero ruteye ubwoba. Inyishu ya Ndayishimiye kuri ibi vyose abwira abarundi ko wewe muhera afise amatoni y'ibiraya agaburira umugore we n'abana. Bamwe bati ese izi nyishu zirabereye umukuru w'igihugu. Murigera mwumva inyishu nk'izi ku baperezida batandukanye muri aka karere ka Afrika y'ubuseruko. Kubijanye na politiki hamwe n'igisirikare ubwaje azotanga umuco. Ndayishimiye ejo buca ahishuka abanyamakuru ko amatora twabonye mu mwaka w'2025 arya nyene twimirije mu mwaka uza. Ese Ndayishimiye azotanga umuco ku camutumya gurisha abasirikare bacu kuri Tshisekedi. Ese Ndayishimiye azotanga umuco ku bigwanisho biri mu nzira bisohoka igihugu atawuzi yo biroye. Ese Ndayishimiye azobwiza ukuri abarundi ku caturikije ikambi baze. Ndayishimiye azishuriki ku bijanye n'imigenderanire y'u Burundi n'amakungu. Ese azovuga ko imigenderanire y'u Burundi na Buraya atacimaze. Ejo azobananya kubwira abarundi ko umwasi w'u Burundi ari niyo mbare ari mu Rwanda. Ngejo azobwira abarundi ko ibitagenda neza vyose ari ukubera Perezida Kagame w'igihugu c'u Rwanda. Niba hari ikiganiro kirindiriwe cyane ni iki ca Perezida Ndayishimiye azotanga ku munsi w'ejo akazokigeza ku bamenyesha makuru b'ikinyamakuru Yaga. Ni ikiganiro kizoca ko ku isaha 3 zo mu gatondo aho abarundi n'amakungu bazoba bariko barumviriza Vice Ndayishimiye agira ivyo ashikirije cyane cyane kwekugwa rya Rengewe Bunyoni nibazitoza mu mwaka uza w'2027 ndetse n'ivyo yaranguye kuva muri ruhesha umwaka w'2020. Nkuko twabigarutse ko Shabani ni mubona ahamagarira imbonera kure kumufasha guhonya wese atemera CNDD FDD. Benshi bati nibara kumutemere aho umushinga amateka baho guhagarara kuri mikro agamagarira urwaruka kunigura uwo wese atari mu mugambwe uri ku butegetsi. Ngariko ntibitangaje. Uyu Shabani ni mubona yatoranye umwuga wo kwisiga amaraso kuva kera cyane.
uwateje igihugu cy'u Burundi ngo niwamwemerewe kwitwa umushinga amateka nk'uko bitangazwa n'umuhisi Ndadaye. Mu mvugo Shabani nimubona yumvikana nk'umuntu amaze gushigikira urugero rukabije rw'akabonge ku maraso amaze gusesa, ubwo yavuga ko atamyaka 100 azomara. Iri ni ijambo rikunze gukoreshwa n'abiziziwe n'ingeso mbi yabananiye guheba, bakaba baramaze kubona ko urupfu ruri hafi. Ngo umuntu yiziziwe n'ibiyayuramutwe canke ubusambanyi iyo abamwegereye bamuhanuye agangabanuka ko atamyaka 100 azomara. Shabani nawe agangabanuka ko utemera CNDD-FDD azomwica ngo kuko nawe nta myaka 100 azomara. Abarundi maraje muragaba kuko iyo uhanganye n'umuntu nk'uyu yamaze kwiheba ntaca bacibanga kuko ntaco abagifisa atakaza. Aba nibo bita abateroriste. Shabani nimubona yarubahutse gutyoza uhoranira gateka kazina muntu Pacifique Ninahazwe, amwita intambwe ishaka kumurira intama ziwe. Kubw'uyo mushinga amateka yataye umurongo we abona ko iyo Pacifique atabarije imonera kuri nyurujwe n'iperereza aba amuririye intama. Aha bisa nuko Shabani nimubona yavuze ko igihe Pacifique yatabarije General Arengiyome Bunyoni agira yicwe yamuririye intama. Mu yandi majambo Shabani abashatse kuvuga ko afise agahinda kenshi kukuba Bunyoni n'abandi barundi bararokowe na nondeza ya Pacifique Ninahazwe. Shabani avuga semerera cyane ko umubisha ari ukumukuramwo. Atanga akarorero ku biraya, avuga ko mwigunira ry'ibiraya kimwe kiboze ucukuramwo. Uwavuze ko Shabani nimubona akora amategeko kwa Reverano Ndikuriyo ngo ntiyabeshe kuko n'imvugo akoresha ni za Reverano Ndikuriyo. Ijambo gukuramwo turimenyereye cyane mu kanwa ka Reverano Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Shabani nimubona rero ahamagara imbonera kure ko bafashe umuntu atari muri CNDD-FDD ari ugutera bamuniga. Abwira imbonera kure ko bamujanye kwa OPG babihenze cyane kuko aca abarira ibiharage. Shabani akavuga ko ubutemera umugambwe wa CNDD-FDD ico bazomumenyera ko ari ukuba afise ikigwanisho. Kubera umunaniro no kwiheba ngo haragera igihe Shabani avuga ibitaruranye. Hari aho yumvikana avuga ko hari abansi b'igihugu batera amagrenade mu bantu bari mu isoko nkuru ya Bujumbura mu gihe iyo soko imaze imyaka iraba 14 turiwe kandi ikaba itarasubira gukora. Iki kikaba ikimenyetso ko n'amagara ya Shabani nimubona yo kurikiranirwa hafi cyane. Uyu Shabani nimubona agaragaza ubwoba bw'intambara. Uti twosamara gato abandi baba batanguje ivy'iwabo. Uko niko Shabani aburira imbonera kure akazihamagarira kurikanura. Shabani akuri inkone ku gishitsi kandi abifuza gushira akaburungu ku mugambwe wa CNDD-FDD ko bakura inzara n'inzara kuco yita ubugari bw'abagumya banga. Mu yandi majambo Shabani yemeje ko muri CNDD-FDD bagereranya Burundi n'ubugari. Iyi kaba ariyo mpamvu bahitamwo kurekera igihugu mu magorwa bakanunuza nutwo cari gisigaranye. Akaburira abashaka guhindura ingene igihugu gitwaye ko bameze nk'imfyizi yibagiye ikaja kurisha ivyatsi vyameze kwicuniro. Shabani akaba aremeje ko umuganga wa CNDD-FDD ngari bagiro nkuko bitangazwa n'umuhisi Ndadaye. Shabani ari mu byo atazi ngo naho yibaza ko ivyo ari muri politike. Kwita umutama nka Pacifique Ninahazwe ngo n'intambwe kugira ngo Ndikuriyo na Ndayishimiye bamubone nk'umwizigirwa ngo no kwenda cyane. Haje mu mutwe wa Ndayishimiye na Ndikuriyo barabona muri Shabani imbonera kure izi kunigura abatavuga rumwe na CNDD-FDD kandi ntabimugayira. Ariko ntimwibaze ngo ubo mutuma amazi yo kunywa. Ibi turiko turavuga sugushikuza, tuvuga ivyo tuzi. Igige nico umucamanza kandi iyi nkuru tuzoca tuyigarukana ukunyene. Naheka naho vyogenda gute umuntu nka Shabani umunsi umwe muzomubona mu mugambwe CNDD-FDD wamushimiye nkuko nabandi bashimiwe. Ubashinze kiroberi ca CNDD-FDD Hussein Rajabu murazi ingene umuhungu we wa politike Nkurunziza yamushimiye kwiteka yamuteye. Umuhisi Adolphe Nshimiyimana yarakoze ibikorwa biruta ivya Shabani inshuro zirenga 100. Yamara ukungena umugambwe CNDD-FDD wamukengurukiye ahari arashima. General Arengiyome Bunyoni ntaco atakoze ngo CNDD-FDD gume hagaze. Yahoneje benshi ku nyungu za CNDD-FDD ariko akaganuke yahawe Shabani yarakabonye. Iyo Bunyoni atahabona Pacifique Ninahazwe ubu imva iba yarameze k'ivyatsi. Colonel Desire Amahoro ntaco atakoze ngo akundwe kandi yongera tone ubu ariko ararya inyungu. Iherezo ryo gusesa amaraso y'inzira karengane niribi cyane kandi Shabani ngi barabizi naho yiremesha ngo nta myaka 100 azomara. Hari igihe yo yimara akanyamuneza kariko kumusyera mu buroko. CNDD-FDD ngo ntigira inshuti ngivyayo ubimenya bigeze kuri finale nkuko abasesanguzi benshi cyane
bakurikirana hafi vya CNDD FDD yobi vya politike mu mugambwe ndetse n'ibindi vyinshi bo ubwabo ba bisesa. Ni mugihe kandi mu yandi makuru ariko aravugwa agezwe ko ijya nino hari vyinshi tuza kugaruka ko mu Burundi ari hehe Bizimana Jean Claude ese yo bari muri Kongo canke yo bakiri muzima abiwe bo ubwabo barabaza. Naho kandi hari n'umupolisi yagandaguye umunyaciriwe urubanza rw'ikibiriraho. Ku munsi wa kane niho sentare nkuru y'igihugu ya Mwaro yasasa mu rubanza rw'ikibiriraho ku mupolisi Irankunda Ozias matricule KP 69493 bal APN 2614 aretse kuganagura umunyagihugu Nestor Ninahazwe mu ijoro ryo kugenekerezo ya kane ndamukiza uyu mwaka w'2026 mu bunywero rwegukira Paroisse Katolika ya Kibungere muri commune Nyabihanga ho mu ntara ya Gitega. Muri urwo rubanza umupolisi yaragerageje kwisigura asa n'uwakana icamo kuvuga ko yishe umunyagihugu ngo ashaka kumugwanya, nawe agaragaza kumwivuna. Ivyo bikaba vyamiriwe kure n'abaraho ubona no mu kumurasa hari abantu benshi bari mu bunywero. Senari yaciye yagirizwa umupolisi kuganagura umunyagihugu n'impaka ikimukirigana cyo gupfunga ubuzima bwe bwose bene ndishaka babaro y'imiliyoni 100 n'amafaranga y'amarundi mu mafaranga y'amarundi azohabwa umuryango w'umuhisi. Ayo mafaranga atatanze sentare yategetse uwo mupolisi kazoca apfunga umunyororo w'agasindikizo w'amezi 600 bisigura ko naho hogiriye akaronka ikigongwe ategerezwa gupfungwa ayo mezi mu gihe atatanze iyo nyishu. Muri usanga abanyagihugu bagashimirwa urubanza kuko bari batanguye kugira amakenga ko umupolisi bora kuzore kugwa. Sivyo gusa kandi ko mu makuru dufise nuko hoba harabaye izuguruzuguru idasanzwe mu badandaza bisoko ya Rumonge. Bamwe bati tuvire mu bibanza, abandi nabo bati nitwava kuko ibibanza twabihawe ku itegeko ry'umukuru w'igihugu. Mutimbega abategetsi bashaka guteranya abadandaza. Iki kibazo kizotorerwa inyishu nande? Ivyo nibaza batari bake bariko baribaza inyuma yaho hariko yibonekeza impari nyinshi mu badandaza bisoko ya Rumonge kubijanye n'ibibanza. Abategetsi nabo bagashikiriza imvugo zitandukanye kuri ivyo bivugwa kwihabwa ry'iryo bibanza. Bamwe bavuga ko babirekuriwe mu kwezi kwa Myandagaro umwaka wa 2023 aho umukuru w'igihugu Valentin Ndayishimiye yategetse ko ibibanza biri mu masoko yose y'igihugu bihabwa canke vyegukira abasanzwe babidandarizamwo. Ivyo akabishikiriza inyuma yaho hari bamwe mu badandaza bari barafashe ibibanza mu masoko bagaca babikotesha kandi buri kwezi nk'uko tuza kubigaruka ko muri dosiye yacu iri imbere tuza kubageza ko hari byinshi turiko turabategurira mu mwanya uri imbere. Gusa kandi imbere yuko dusoza ivyinshi biriko biravugwa muri ano makuru, reka tubabwire ko mu gisata c'amagara y'abantu urucanco rushasha rwo gukinga kanseri yo mu rwinjiro rw'igitereko rugiye gutangwa ku bigeme bakiri bato. Umushikiranganje w'amagara y'abantu no kugwanya sida Dr. Ridwine Baradahana amenyeshe ko kuwa gatatu igenekerezo 15 ndamukiza uyu mwaka ko mu Burundi agiye gutangwa urucanco rushasha rwo gukingira kanseri yo mu bwinjiriro bw'igitereko. Iyo ni itangazo ryatangiye mu ruganda rw'igihugu rwerekeye gutanguza ko mugaragaro urwo rucanco rwo kugwanya umugera witwa papillome humain HPV ariwo utera iyo kanseri ifata cane abagore. Arwerekeye cyane nabigeme bafise imyaka 9 gushika kuri 14. Nkuko vyaseguwe n'umushikiranganje Baradahana, urwo rucanco ruzatangwa ubwa mbere ku bigeme bafise imyaka iri hagati y'9 na 14. Ivyo bishimikiye ku nyigisho biharuro vyegeranijwe n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu vyerekana ko muri iyo myaka benshi mu bigeme baba batarabangamirwa n'uwo mugera. Kubera uwo mugera wa HPV wandukira biciye mu mibonano mpuzabitsina, intumbero no gukingira abigeme mbere yuko batangura gukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo urucanco rubakingire neza kuruta. Kanseri mu bwinjiro bw'igitereko iracari indwara ikomeye kandi akenshi yica, kandi kwivuza biracagoye mu Burundi. Kubera ukubura ibikoresho n'ibitaro bikwiye, abagwayi benshi bategerezwa kuja kwivuza hanze y'igihugu ku giciro gishika hafi ku madolari y'abanyamerika 15,000. Ivyo rero bigatuma iyo ndwara itavugwa ku miryango myinshi y'abarundi. Kubera ivyo umushikiranganje yamagariye abanyagihugu bose cane abigeme bakiri bato n'abavyeyi babo kwitabira cane iryo sekeza y'urucanco. Yarongeye kandi arizeza ko urwo rucanco rwamaze kwemerwa n'urwego rw'igihugu rujejwe kugenzura imiti kandi rukemezwa n'inama y'abahinga mu vy'amagara y'abantu bikemeza
ko rwizewe kandi ko rukora neza. Ngaho rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe canke sabone niba utarafyonda ko kugira ngo tujucikanwe nadushikiriza usangize n'amakuru bagenza aho bari bose kugira ngo nabo baje barashikirwa nayo biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi hanze y'imbibe z'igihugu cy'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure n'andi makuru menshi turiko turatoreza ni mu mwanya uri imbere n'Umuhoza TV Imana ibahezagire.